Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid-agi beddemma, neɣ le direct-agi spécial, ara d-nawi ɣef temlilit i d-yellan tameddit-akini ɣef 3 d asawen gar terbaɛt Ilemẓiyen Inaddalen n Leqbayel akked tin NC Magra. I terbeḥ terbaɛt-agi taneggarut, NC Magra, terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac. Ihi texṣer, d timlilit tamezwarut i texṣer, xas c'est un match amical, d ass-nni i d ajerreb i ttjerriben les joueurs, donc ama d la JSK, ama d NC Magra. Donc akka, donc texṣer, lɛeb yella-d, amek i s-qqaren, en direct, wala en direct, yella-d ɛla kulli ḥal. En direct, kan akka s le portable i t-id-nwala. Mais ur d-yettbin ara mliḥ turarin amek i uraren. D acu, ar zdat, bien sûr, ad d-ffɣen les commentaires, surtout les entraîneurs, d widak ara d-yesfehmen tamsalt amek i d-teḍra. Nekni ad nuɣal kan direct dakini ɣer, ad nuɣal ɣer le match, amek i yebda, ar wanda yessaweḍ. Tamezwarut, wid imyuraren i d-ikecmen di lmezwir, ikcem-d Benbuṭ Usama, Karrum Ahmed, Ccixi Ɛebdelmumen, Suyad Badreddin, Ayt Ɛebdeslam Ahmed, Bunwa Ɛebdessamed, Ben Caɛira Muḥemmed, Ɛagib Juba Yuba, Nezla Masi, Ben Sayeḥ Riḍa akked Fellaḥi Ḥaǧ Saɛid. Wikini i d-ikecmen ɛla ḥsab akken t-id-tewwi la page Facebook n la JSK s yiman-is. Donc voilà amek, anwa i d-yekkan imi d-kecmen di lmezwir ɣer le match-akini. Syin akkin, bien sûr, la première mi-temps tfuk s 1 yiswi ɣer ulac, i la première mi-temps i d-tewwi NC Magra le but-ines, iswi-ines. Dinna llan-d des changements, yexdem usleɣmay Zelfani, yexdem les premiers changements. Yessufeɣ Ɛagib, yessekcem-d Ben Ɛebdi, yessufeɣ Nezla, yessekcem-d Derraǧi, yessufeɣ Karrum, yessekcem-d Mebarki. Umbeɛd tfuk, imi tfuk uḥric amezwaru, imi ifuk uḥric amezwaru n temlilit akini, c'est la deuxième mi-temps. I la deuxième mi-temps diɣenni, asleɣmay Zelfani yessufeɣ Bunwa, yessekcem-d Uqasi, yessufeɣ Ccixi, yessekcem-d Ben Crifa, yessufeɣ Fellaḥi, yessekcem-d Daybac, yessufeɣ Ben Ɛebdi, yekcem-d Rayeḥ. Donc, akka tettwalim, donc, aṭas imyuraren, acḥal ibeddel, ibeddel tlata, rnu rebɛa, sebɛa, sebɛa imyuraren imbaddalen, donc yessekcem-d timlilit akini, ad tili akkagi, ikkan deg-s 11 rnu sebɛa, 18 imyuraren n la JSK i d-yuraren di temlilit akini. Mazal ar tura akkagi, mazal ur d-yeffiɣ ara kra di la page Facebook ɣef les réactions, bla ccek mbeɛd ad d-ilint s ttawil la vidéo akken t-id-tawi la communication n la JSK. Donc, pour le moment, ur nezmir ara ad d-nini, ur neḥḍir ara dinna, le match ur d-yettbin ara mliḥ, xas yella-d, amek i s-qqaren, yella-d en direct akka s uportable, même bibɛid yebɛed, d ṣṣut kan i nsell kter d lɛeb. Tekcem-d la JSK s la tenue tazegzawt akked tawraɣt. Voilà, donc, grosso modo, d wakini kan i nezmer ad d-nini ass-akini, dans l'immédiat. Ad nuɣal imahat ass-akini ɣef 8 d asawen ara nebdu srid-nneɣ, xaṭer ad netbeɛ yid-wen l'équipe nationale, ad nwali d acu ara texdem la sélection Belmadi, ad nwali, u d tagnit anda ad tizmirem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ad d-tawim, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef temlilit-akini. D acu nniḍen i bɣiɣ ad t-id-rnuɣ, donc, ad neqqimet ɣef 8 d asawen, mačči ɣef 9. Donc, ma tebɣam ad d-tekkim le direct, en même temps ad tettwalim le match, en même temps tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tekkim, ad d-tinim d acu i tettwalim i l'équipe nationale, version Belmadi, apparemment tettazzal mliḥ ar zdat, d ayen yessefraḥen, c'est une bonne chose, pourquoi pas, l'équipe nationale, neḍmeɛ ula d nettat, ncallah ad terbeḥ timlilit-ines ass-akini ara d-yilin contre le Mexique, akken teẓram, i les Pays-Bas, di La Haye, donc, voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi tura s lɛejlan ɣef kim ad d-tinim d acu i tettwalim i l'équipe nationale. Ikcem-d akkin ṣṣut, surfet-aɣ, ikcem-d ṣṣut, la connexion cwiya ass-akini, ur neẓra acuɣef. Mais l'essentiel, donc, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef terbaɛt la JSK ass-akini, texṣer, aṭas les commentaires, les supporters i d-yellan ama di la page Facebook n JSK, ama di les pages nniḍen, aṭas iwumi yeɛjib ara lḥal, mais ilaq kan ad teẓrem belli wakini d aheggi, c'est des entraînements, c'est un stage, c'est des matchs amicaux, donc ur ilaq ara yiwen ad iqelleq, ass ad terbeḥ, ass ad texṣer. C'est vrai, ça a quand même son importance. Ça a son importance, une victoire, un match nul, neɣ une défaite. Meɛna ur ilaq ara yiwen ad iḥir, tarbaɛt n JSK tɛawed-d s wadda i d-tɛawed, akken walaɣ nekkini ismawen akkit, imyuraren d ijdiden, d ilemẓiyen, donc il faut du temps bac ad tuɣal c'est une grande équipe, u neḍmeɛ ad tuɣal c'est une grande équipe, xaṭer akkagi tura, melmi kan i d-mlalen imyuraren akini, ur myussanen ara wway gar-asen, les complicités ur llant ara, bla ccek, mbeɛd ad tuɣal la JSK, ad tuɣal meilleure ɣer zdat. Balak ad nefteḥ le Viber, ma yebɣa wabɛaḍ akka yiwen neɣ sin, sya alamma d 6, ma tebɣam ad d-tessiwlem, anda tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tinim ṛṛay-nwen, ma twalam surtout le direct akini, ma ur twalam ara, wamara, d acu, tzemrem ad d-tinim un point de vue kan akka général ɣef temlilit akini, neɣ ɣef la défaite akini, mbeɛd, akken teẓram, la JSK terbeḥ timlilit-ines tamezwarut contre l'équipe n la SSN, la Sûreté Nationale, donc la police terbeḥ 1 à 0. Le match iḍelli, ass-agi c'est le deuxième match. Le troisième match ad d-yili contre l'Olympique de Médéa. Ad d-yili di Tubiret normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara. Anda ad, mačči Tubiret, surfet-iyi, ad préciser mliḥ, i Tubiret, i Lɛaǧiba, lwilaya n Tubiret, Lɛaǧiba i s-qqaren, tamdint d tamecṭuḥt, anda ad turar ɣef 10:30 contre l'Olympique de Médéa. Akka tettwalim gar le match n wass-a d uzekka, ur wwiḍent ara même pas 24 heures. Donc, ça va être intense dɣa azekka. Imahat, c'est un peu difficile. Yiwet terbaɛt ad telɛeb akkagi s lemɣawla, iḍelli, ass-a, s lazekka, dans 2 jours. Dans 2 jours, maɛlic, à la rigueur, ad tili une petite récupération. Ayen nrumarki diɣenni, Ḥemrun ur d-yekki ara. Ḥemrun, nwala isem-is, c'est le buteur attitré n la JSK. Tura, u diɣenni d netta normalement i d capitaine d'équipe. ḥaca ma ɣelṭeɣ. Donc, voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi tura s lɛejlan. Ad nuɣal ɣef 8 d asawen, ad iliɣ yid-wen, ad nwali l'équipe nationale. En même temps, ad nkumanti d acu i d-yeḍran, ama i la JSK, ama ayen l'actualité nniḍen, ad d-nawi fell-as. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-i yid-wen akkagi alamma d 6. Aql-i alamma d 6, y a pas de problème, ad nuqem. Ansa d-yessawal wakini? Ẓriɣ wi d-yessawalen. Ansa d-yessawal? Je n'arrive pas à le voir. Rajid, ṣber-iyi kan dqiqa. Voilà, voilà, tehda, voilà. Azul. Azul. Azul, semmeḥ-iyi kan dqiqa. Azul a Dda Muḥ Saɛid. Azul, lɛeslama, anwi d-yessawalen? Allô? Mahdi si Bouira. Mahdi si Bouira, amek a Mahdi? Mahdi si Bouira. Amek, truḥeḍ ɣer lmatch neɣ ur truḥeḍ? Truḥeḍ ɣer lmatch neɣ ur truḥeḍ ara? Awa. Ma, ani d acu lmatch contre Lmagra? Oui, oui. La, nwali wagi n leɛǧiba, ncallah. Ah oui, wagi leɛǧib. Le prochain match contre Médéa. Ur ẓriɣ ara, waqila ur ken-ttaǧǧan ara ad twalim lmatch, ur ẓriɣ ara ma... Ad tt-id-nwali. Illa amek ad twali si mbeɛd, ya lukan. Llant tɣaltin dinna. On se contente du peu. Tesɛam tiɣaltin dinna. On se contente du peu. Tella une vue, ad twaliḍ lmatch. Ah, bah, très bien. Ma llan les bâtiments à côté, il y a toujours un moyen de... Illa à côté anda ad twaliḍ. Bah, profitez. Amek, d acu ad d-tiniḍ ɣef lmatch-akini? Acu ad d-tiniḍ ɣef lmatch-akini? Nekkni, yeɛni, tidet kan, quelque part, on était déçus, hein. Oui. Nekkni, parce que nekkni i yebdan akk les entraînements d imezwura akk à l'échelle nationale. Oui, oui. Megra melmi kan i bdan les entraînements. Oui. Yernu Megra, c'est pas, yeɛni, un adversaire de taille. C'est pas un foudre de guerre, akken qqaren akkenni. Exactement. Nekkni nɣil au moins ad nerbeḥ avec un score yelhan. Mais maɛlic, ce n'est que des matchs amicaux, donc yelha ad nkuriji tura wala ma yebdu championnat. Absolument, absolument. Tura, ça dépend d acu, ça dépend d acu ara d-yini l'entraîneur. Eh ben, l'entraîneur tura ad iwali lacune anida i llant. Voilà. Donc, on sait, est-ce que c'est le remplaçant i yelɛaben neɣ c'est l'équipe, les titulaires? Même de la JSK version 2020, il y a les titulaires, non. C'est un groupe de jeunes. Oui, absolument. D ijdiden akk. C'est un bloc. D ijdiden merra. C'est un bloc de jeunes. Oui. Donc, on reste toujours optimiste. Il vaut mieux de corriger maintenant que ma yebda championnat. Absolument. D ṣṣeḥ. À chaque fois, devant les lacunes, il essaye de les corriger, hein, c'est tout. Absolument. Wallah. Et on reste toujours optimiste. Bah, c'est très bien. C'est très bien, Mahdi. Aya, ǧǧiɣ-ak lehna. On est en train de suivre l'émission-inek ṣṣbeḥ tameddit. Ɣef 8, ɣef 8 ad nwali, tameddit ad nehḍer ɣef l'équipe nationale, inchallah. L'équipe nationale, en même temps la JSK, ad nuɣal akkit ɣef wayagi. Tanemmirt-ik a Mahdi. Merci beaucoup, mi d-tessawleḍ. Merci, c'est gentil. Aya, bqa ɛla xir. Slama. Ṣaḥa. Voilà, donc, l'équipe nationale deg yiḍ-akini, ad tt-id-nwali. Donc, la JSK texṣer timlilit-ines contre NC Magra 1-0. Donc, d iswi i d-tewwi NC Magra deg uḥric amenzu n temlilit, donc, neɣ ma nezmer ad d-nini la première mi-temps. Voilà, tura waki d aheggi, c'est les gens, ils se préparent, voilà, donc, bɣiɣ kan ma tebɣam ad d-nesmekti kan d acu d NC Magra. NC Magra qqaren-as Nnejm Cabab Magra. Lḥaqiqa d waki d isem-is n ṣṣeḥ. Donc, la tenue-ines neɣ les couleurs-ines, c'est le bleu sur blanc. Le bleu sur blanc. Donc, yettwaxleq-d deg useggas n 98. U le lieu de sa création, non, de sa domiciliation, di tɣiwant n Magra, di lwilaya n Msila. Voilà. Donc, d tarbaɛt i ttqeddimen ar zdat, donc, mkul seggas yettbin-d yisem-is, ɛla kulli ḥal, mkul seggas yettbin-d yisem-is, tettaẓ ar zdat, c'est une bonne chose. L'entraîneur en chef-ines, normalement, ur ibeddel ara, qqaren-as Ḥaǧ Merri, le président Ɛezdin Ben Naṣer, voilà, tettwakray-d, akka wen-id-nniɣ, deg useggas n 98. Voilà, donc, les joueurs les plus connus, remarque ttbeddilen, mi yezmer lḥal beddlen ussan-akini, il vaut mieux ur ten-id-nettader ara. Wakini, donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini. Nniɣ-awen di les commentaires, di les pages Facebook, aṭas n wid i iɣaḍ lḥal imi texṣer akka la JSK. Meɛna, ayakini, c'est normal, les préparatifs, ilaq yiwen ad iḥaseb tarbaɛt, balak ad tt-iḥaseb à partir de, imi ara yebdu championnat, les premiers matchs, deuxième, troisième, quatrième, ad nwali ar wanda ara nessiweḍ. Voilà. Bɣiɣ kan ad partagiɣ ayen akini sur le direct akini sur Facebook. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid, aql-aɣ en direct dakini, di ttawil n Kabylie News Télévision. Ad ɛiwdeɣ ad d-smektiɣ belli ass-akini ɣef 8 n yiḍ ara d-neqqim yid-wen, bac ad d-nawi ɣef temlilit n ddabex uḍar n tmurt-nneɣ, la sélection n Belmadi ara ileɛben di La Haye, les Pays-Bas neɣ i la Hollande, anda ad d-nawi ɣef temlilit-akini, u diɣenni ad d-nawi en même temps ɣef la JSK, l'émission-nneɣ i nwulef ɣef 9, donc ad tt-id-ndikali cwiya ɣef 8, ma tebɣam ad d-tebɛem yid-neɣ, ad neqqim akkenni alamma ifuk le match, voilà. Siniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-ikecmen di le Top Chat, ttwaliɣ Zubir, Ḥemmuc, Asil Asil, Ɛacur Xlil, voilà, tanemmirt-nwen imi d-tessinalim la présence-nwen. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tikim di srid akini. Ad d-ɛiwdeɣ kan ad d-iniɣ i wid i d-iddan, i d-yeqqimen akka yid-neɣ tura, i d-ikecmen tura ɣer le direct akini, tarbaɛt n JSK texṣer ass-agi timlilit-ines tis snat, match amical, zdat NC Magra, donc texṣer yiwen yiswi ɣer ulac, voilà, D tagnit anda Yaman Zelfani idewwer, neɣ il a fait tourner, idewwer azal n 17 imyuraren i yessika di temlilit-akini. Donc sebɛa les remplaçants, kecmen sebɛa, ffɣen sebɛa. D acu, en deux parties i ten-ibeddel. Nwala Ḥemrun ur d-yekki ara, c'est un élément important. Netta tura, d netta i d aqerruy la stabilisation l'équipe, parce que ça a une grande expérience. Voilà, yessurar akkit imyuraren ijdiden, i fi tɛewwel la JSK ad taẓ ar zdat, d ayen i nettmenni. Voilà, grosso modo, d aya i d-yellan, y a pas grand chose. Tura ad nerju imahat la JSK ad d-fken kra, amek i s-qqaren, les commentaires. Sya ar 8, ncallah, ad d-tessufeɣ la communication la JSK les commentaires, surtout l'entraîneur, d acu ara d-yini l'entraîneur ɣef wayen i d-yeḍran. Ɛla kulli ḥal, llan aṭas les supporters i d-irréagin sur la page Facebook akk n JSK, ur sen-yeɛǧib ara lḥal lexsara-yagi n terbaɛt-nsen. Meɛna il y a une réalité, d tarbaɛt d tilemẓit, melmi kan i tbeddel akkit, il faut s'attendre akka, mazal les mécanismes ar zdat ara d-binen, les mécanismes gar imyuraren, u d ayen ara yeǧǧen la JSK ad taẓ ɣer zdat. Ad d-iniɣ kan, balak ad d-awiɣ awal ɣef anwi i d les joueurs i d-yekkan akkit di temlilit-akini. Tamezwarut, wid i d-ikecmen ɣer le match, le 11 entrant, akken as-semman dakini. Voilà, surfet-iyi. Donc, yekcem-d Bambuṭ Usama, Kerru Meḥmed, Cixi Ɛebdelmumen, Suyad Bedreddin, Ayt Ɛebdeslam Aḥmed, Bunwa Ɛebdessemed, Ben Cɛira Muḥemmed, Ɛagib Yuba, Nezla Masi, Ben Sayaḥ Riḍa, akked Fellaḥi Ḥaǧ Ḥmed. Wikini i d-ikecmen, umbeɛd remplaçants, wid i ten-ibeddlen, les remplaçants, donc, mbeɛd imi tfuk la première mi-temps, 0 à 1, umbeɛd les remplaçants imezwura, c'est de Mibarki yekcem-d deg umkan n Kerrum, Derraǧi yekcem-d deg umkan n Nezla, Ben Ɛebdi yekcem-d deg umkan n Ɛagib. Umbeɛd yella-d un troisième remplacement i yexdem usleɣmay n la JSK. Wikini, allô? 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 السلام عليكم، واش راك؟ عليكم. لاباس؟ Ça va, الحمد لله. Anwi d-isawalen? Allô? Oui, oui, akin selleɣ, anwi d-isawalen? Allô? الجزائر. نعم؟ راني نسمع فيك. Allô? اسمح لي، ما عادش نهضر القبايلية بزاف. ايه، واش راني نسمع فيك. Oui, oui, واش تحب تقول؟ محمد، والله غير على JSK ديالنا برك اليوم قال لك خسروا مع مكرا هكذا. Oui, oui, خسروا 1-0. ايه. معليش، c'est pas méchant على كل حال، mais انا حبيت souligner un point برك. ايه. شغل ملال كي جا قال لك à partir de la troisième année ان شاء الله تبداو تشوفوا JSK qui va dominer le championnat national هكذا. Oui, oui, oui. ايه. حنا دوكا رانا قريب في la troisième année, on est en train toujours de rajeunir l'équipe. شغل مازال الخدمة القدام بزاف بزاف بزاف. Enfin, دروك. À chaque fois شغل نحيو عاود، c'est pas une solution. Oui, oui. Mais دروك la troisième année مازال la troisième année. هذه هي la troisième année. C'est qui la ايه، normalement la troisième année هذه شغل دوك نبداو ندومينيو ال championnat، لا لا. Eh bien sûr, mais مازال ما بداش ال championnat. Troisième année هذا ورانا نديرو. Mais في la troisième année هذا ورانا نديرو في les jeunes. Mais مازال ما بديناش la troisième année. Mais قريب رانا فيها على قريب la troisième année. كي تخلص، كي تخلص. Aucun signe بلي qu'on va demander. Oui. نعم. Oui, oui. Aucun signe qui donne بلي شغل on va dominer le championnat. حنا مازال نجيبو des jeunes، مازال رانا نفورميو des jeunes، شغل مازال الحالة مطولة. Donc on va voir à la fin de l'année. On espère إن شاء الله avec les jeunes هذوما. On va voir à la fin de l'année, la troisième année, à la fin de la troisième année, تبان إلا on a dominé ولا لا. Pour le moment, il n'y a rien. مازال la troisième année ما بداتش. كي تخلص la troisième année، نهضروا. Voilà. Mais ما شكيتش أنا avec des jeunes qu'on peut dominer le championnat. À mon avis, hein. إيه، على كل حال، c'est mon humble avis وما على باليش. Absolument. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup. أنا على حساب، merci خونا. هيا، merci. هيا، على خير. سلامة. إيه، tura, bon, c'est la troisième année, mais مازال ur tebda ara la troisième année. Ad tfak la troisième année, bien sûr, il faut discuter. Ad nwali ar wanda tessaweḍ la JSK, ima ad tawi championnat, ima ad tesdukel championnat n la Coupe. Win teḥṣi, mazal ur tebda ara la troisième année. Asmi ara tfak la troisième année, din ad d-ibin d acu-t le résultat. Est-ce que l'équipe n Crif Mellal tewweḍ ar lmerɣub-is, ar wayen tewɛed, neɣ xaṭi? Umbeɛd dinna, il y a discussion, il y a, amek i s-qqaren, des éléments à charge et à décharge, terbaɛt-akini i yeṭṭfen tura, i yettseyyiren la JSK. Akka, faut être juste dans la situation, dans l'examen de la situation. D waki kan i nezmer ad d-nini pour le moment, nniɣ-awen fkiɣ ttiɛad ihi ɣef 8, ɣef 8 ad nwali l'équipe nationale, en même temps ad nwali, en même temps ad nuɣal ɣer wayen i d-yeḍran ass-akini di Ras Lwad. Ad kemmleɣ kan anwi d-ikecmen, nenna-d le deuxième changement yexdem Yaman Zelfani, yexdem Bunwa, yessufeɣ Bunwa, yessekcem-d Uqasi, yessufeɣ Cixi, yessekcem-d Ben Crifa, yessufeɣ Fellaḥ, yessekcem-d Daybac, yessufeɣ Ben Ɛebdi, yessekcem-d Rayeḥ. Voilà. Ur tfuk, donc, ṣalla, ɛeslama-k. Allô? Allah yesselmek a Dda Muḥ, mselxir fell-awen, mselxir akk imsefliden i d-isellen. Mselxir, ɛeslama-k. Amek? Tesleḍ-iyi-d a Dda Muḥ? Selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in très bien. Neɣ ma tesleḍ-iyi-d? Selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in. Yella sxerc. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ a Dda Muḥ. Oui, oui. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ a Dda Muḥ belli les gens, il faut pas qu'ils s'enflamment, yeɛni, ɣef le résultat n wass-agi. Oui, oui. C'est des matchs de préparation, c'est des matchs, et cetera, yeɛni, pour voir notre équipe, pour trouver des joueurs, yeɛni, kul yiwen deg umkan-is, anwa yettemsefhamen netta d wa akked wayeḍ. Oui. Il faut pas, aytmaten, on va s'enflammer. Ma tili lḥaǧa nelḥeq ad tt-id-nini, ad tt-id-nini, ma tili lḥaǧa, yeɛni, c'est pas le moment, c'est pas le moment. Acu d-yenna uqcic-agi n tura, yeɛṭi ṣṣeḥḥa, il a raison. Oui, oui. Acu d-yenna. Mais tura, ɛla kulli ḥal, yeɛni tura, aql-aɣ nenna-d, les supporters, nenna-d belli si awsawen au niveau des jeunes-agi, on va essayer, la direction, ad gardin l'ossature-nneɣ, ad gardin les jeunes, i wakken si awsawen ur tuɣal ara diɣen ɣer teḥkayt-nni n Svilindi. Yewwi-d les jeunes, après yusa-d un autre entraîneur, yewwi, yekkes-iten, yerna-d wayeḍ, tura ɛiwed les jeunes, si awsawen, inchallah. Oui. Nemsefham belli normalement ad ṭṭfen les jeunes-agi, nehder-d surtout ma tecfiḍ a Dda Muḥ, ɣef tedrimt. Il faut qu'ils trouvent des solutions wakken ur ttruḥun ara. Mais pour s'enflammer à cause d'un match, texser-it nettat d Magra, a Dda Muḥ, la JSK, première division, neɣ deuxième division, ttraǧun akk la JSK, كاع يستناو فيها عند في ال virage. Alors, ce qui fait, مثلا, ad neǧǧ les jeunes-agi pour l'instant. Oui. Ad neǧǧ les jeunes-agi nak. Ad xedmen, nekkni, yeɛni, pour l'instant, on va pas, akken qqaren nekkni, perturber a Dda Muḥ. On va pas les perturber. On laisse le staff technique akked la direction ad xedmen ccɣel-nsen. Mais am akken i d-yenna ugma-tneɣ-agi Muḥemmed men Alger, ɛendu lḥeqq, yeɛni, si aksawen, les jeunes-agi-inek, il faut les garder. Il faut les garder. On est toujours derrière la direction. On n'est pas là pour ad nwet, akken qqaren nekkni, la direction. Nekkni, pour l'instant, inchallah, si aksawen, ad nili derrière l'équipe. Les jeunes-agi, ad sen-nefk ciṭuḥ n lweqt. Donc, atna en préparation, ad préparin, ad ssufɣen une équipe, am akken i nehder déjà, ad ssufɣen une équipe. L'équipe-nni ad tt-ḍeqqren à la carte. Après, on va trouver pour les remplaçants, parce que bientôt, inchallah, ad tuɣal ad d-amuḥ. Parce que ma twaliḍ tura akkagi, je pense même le championnat-nneɣ ad ilɛeb, teẓriḍ, ssebt, lḥedd, tnin, tlata, larebɛa, lexmis, lǧemɛa. Ah oui, oui. Parce que c'est un programme chargé, tura twaliḍ ad d-amuḥ. C'est impossible ad nlɛeb zeɛma. Impossible ad nlɛeb une fois par semaine, zeɛma lǧemɛa, ssebt, neɣ, c'est impossible. Il faut qu'ad afen une solution, ad amuḥ pour les stades, pour le problème-agi sanitaire, et xilla leḥwayeǧ. Alors, ce qui fait, j'en suis sûr et certain, yeɛni, akka i ttwaliɣ akkin. Ad nuɣal ad nlɛeb toute la semaine. Toute la semaine ad nlɛeb. Yeɛni, ma ad iniɣ toute la semaine, yeɛni, ad xedmen quatre équipes ad leɛben 2 jours, quatre équipes nniḍen ad leɛben 2 jours, quatre équipes nniḍen ad leɛben. Akka la semaine ad tdewwer. Absolument. Akka i ttwaliɣ, acu i leɛnaya-nwen, ay atmaten, surtout ṣṣḥab-agi-inek, les Facebook i ttderrayen s uridu-nni, l'écran, i yetxebbaw mur les écrans, u ihedru, u ixerrǧu wac iḥebbu, u ma iqabel wac hakda en face. Asni xelliw had ddrari, on va pas les perturber. Balak la direction, il a fait l'année dernière, neɣ je sais pas quand, il a fait une petite erreur parce que manque d'expérience. Mais si aksawen, ad neǧǧ les jeunes-agi, inchallah ya Rebbi. U عندنا équipe, كي تشوف هكذا دابوح، والله العظيم غير عندنا équipe مليحة. Par rapport أنا كي نشوف، عندنا حمرون، عندنا بن بوف، عندنا سياد. تيزي بوعلي، ça fait longtemps, plus de 4 ans il est à la JSK. عندنا بن شعيرة، عندنا زيد بن سايح، عندنا طوبال. Bon, طوبال كي نولي راه خير الله، mais عندنا دراجي، دراجي juste l'expérience, ça suffit. دراجي ماهوش، يعني نقولوا صح malgré tout كبير وكذا، mais quand même c'est un très bon joueur، يعني انت يزمر هذا يخدم la différence هذا موح، c'est l'expérience ينس كان. C'est vrai اني راك نكون نغلط، mais ثورا il fallait pas ثورا نتعاود نسفوجو. اين يقدر يضرا لله سني ما تشفيض ناتي ياكساون. Il faut qu'on garde les joueurs. كيف ماشي 2 ans, 3 ans. نكون ثورا كاكينا on est derrière les jeunes-agi. رانا نعاونوهم. ما لا يتزاير. نحطو نشريو البي تاعنا وندخلو كي أيها الناس. ما نستنى حتى واحد يعطيني بيي ولا يدخلني معرفة. وما نحوسوش نفهموه ديغن. Il fallait pas dire un truc كي تفهم derrière les écrans. تحوس، انا سكش من telle somme، انا فان telle somme، انا ذاك. وحنا واش دخلنا في هاد الحوايج؟ واش دخلنا؟ حنا يا اخي اكو تحوسوا بلي JSK، pardon، سمحوا لي. اكو تحوسوا بلي JSK يعني تلعب على les titres وتكبر وكذا. اما لا حوس غير على JSK، روح شري ال ticket تاعك وروح تسيبورتي، ومن بعد من الفوق نشوفوا باش تحاسبوا la direction. هي بصح normalement c'est pas la peine نتعاود، mais هكا كيناك، الله غالب، manque d'expérience. نغلي une situation délicate، الكوفيد كيناك يصور تمنارا. Les joueurs il faut que نقصن les salaires، mais لا نوي ذاك هذا موح، كل يوم هو معذور وهذا الحق نقارن كل يوم. Les joueurs يزمير اكيد ما كدا يتساغ 180 مليون، un exemple. يتساغ 180، يزمير راك تيجي صب 100 مليون داموح، c'est impossible. انا c'est la valeur ينس. كتشيني لعناك، ما كدا الا يتساغ 180، après كتشيني proposer 100 مليون. Et après, il y a d'autres clubs qui lui proposent 200 millions. هاي قرار، خاص ما تلي ميس ال club نا، اتوالي l'intérêt ينك هذا. كل يوم يجبد رجيف يصدق، ما نوالي. Absolument. كل يوم شريف ملال. شريف ملال، يعني يتحاذر في الجيفيس، ما ديني الجيفيس، c'est-à-dire الجيف la JSK. ثورا ونا le joueur ني يتحاذر في الجيفيس. يبغى غادي يحشم اكثر. C'est naturel، هذا محنكيني ذا كيني هذا اللي خدمه dans une entreprise. ما قلت تخلص telle somme. Une autre entreprise, il me propose, ad d-rnu, akken qqaren nekkni, un exemple, je dis n'importe quoi, ad d-rnu 400 euros neɣ 500 euros de plus. Ad ǧǧeɣ l'entreprise-agi, nekk ad xedmeɣ akken ad ruḥeɣ. Et donc, kul yiwen a Dda Muḥ yettxemmim ɣef warraw-is, ɣef lfamil-ines, ɣef lwacul-is. Absolument. Yeɛni tura kul ḥaǧa ad s-nefk lḥeqq-is. Akka a Dda Muḥ, neɣ xaṭi? D awal lɛali, d awal lɛali a Naṣer. Akken i d-iqqar uqbayli-nni neɣ l'internet, ḍelmeɣ a xali. Akka, alors, est-ce que ma ẓriɣ ara ma tessneḍ, ttwaliɣ, meɛruf tura, meɛruf. Qqaren-as Zi Lḥusin. Zi Lḥusin waqil i s-qqaren. Zi Lḥusin, avec plaisir. Zizi Lḥusin. Zizi Lḥusin. Walaɣ-t, ɛla kulli ḥal. Ttsellim fell-as. Ɛla kulli, voilà, yeɛni, wallah, tekkes-aɣ ciṭuḥ lxiq, ismekta-aɣ-id. Wallah, d lɛali, yesteqsa Rebbi. Ula d taqcict-nni t-isteqsayen akkenni, teḥrec. Tinna teḥrec. Dda Muḥ, tiyiji, tiyiji tewwi-t-id Dda Muḥ. Alors, akkagi ula keččini, ḍelmeɣ a Dda Muḥ, neɣ xaṭi? Alors, ha-t-ani. Tura, aqcic-agi nekk i d-isawlen i Alger, iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wallah, ça nous fait plaisir, yeɛni, wakken ad twaliḍ a Dda Muḥ belli les supporters, les vrais supporters de la JSK, ula ḥedd awal i sen-yettruḥun, mi ara slen lḥaǧa. D ṣṣeḥ. Ula ḥedd. Ẓran, ceffun kullec. Nekkni a Dda Muḥ, ur nḥekkem ara ɣef abɛaḍ. Nekkni ma nḥekkem ɣef abɛaḍ, ad nḥekkem ɣef iles-is. Ɣef iles-is. Nekkni, d annect-agi nekk akken nniɣ la direction-agi, ça manque de l'expérience. Peut-être il a précipité, dans 3 ans, le club il sera yewjed, et cetera. Mais pour l'instant, mazal cwiya. Tant que nɛawed les jeunes-agi, inchallah, kan les jeunes-agi i d-wwin aseggas-agi, ad kecmen tout de suite i le groupe, ad sɛun leḥrara-nni. Inchallah, diɣen ad ttafen, a Dda Muḥ, surtout les primes, a Dda Muḥ. Un joueur, s'il est bien primé, yeɛni, tefkiḍ-as une prime, yeɛni, yewwi-d un match nul, neɣ yerbeḥ-d i l'extérieur, a sidi. Widak-nni ad s-yernun a Dda Muḥ. Neẓra belli les salaires i keččmen ara kul ccher, yeɛni, Lezzayer, yeɛni, mačči ḥaca la JSK. Tous les clubs, yeɛni, ad twaliḍ, yeɛni, ma teṭṭfeḍ Lmadar, neɣ l'Abar, neɣ ad teṭṭfeḍ Serport, neɣ ad teṭṭfeḍ la Sonatrach, ula d nutni ttxelliṣen ara un jour, yeɛni, les joueurs. Ruḥ akka 3 mois, 4 mois, am nekkni, yeɛni, am nekkni. Acu nutni, d ṣṣeḥ, les salaires-nsen, ils sont très élevés par rapport à la JSK. Nutni, ṣṣeḥ, kima nqulu ḥna di Lezzayer, zerɣan, يطمعوا les joueurs باش يجوا ليهم، يعطوا لهم des bons salaires. Iwa, cnu ḥna minna lfuq, inchallah. Ya xuya, had la direction, il garde l'ossature, il garde ma qella un joueur, il faut as-ternuḍ iṣurdiyen, il faut as-ternuḍ iṣurdiyen. Mais nehḍer-d, nenna-d plusieurs fois, nenna-d ma qella ula ḥedd iṣurdiyen, il faut trouver une solution. S'il nous faut ouvrir des boutiques, neɣ quelque chose, neɣ un grand centre de commerce. Voilà, il faut chercher. Akka, kini ttakar des exemples, yeɛni ayen i zemreɣ ad d-iniɣ. Kul yiwen yesɛa l'idée-ines. Alors, tura ma qella tura, il faut, on paye les joueurs. Il faut, ma qella nebɣa nekkni ad qqimen les joueurs i la JSK, il faut ad nḍebber, yeɛni, des ressources, tadrimt i les joueurs-agi, i wakken nutni ad qqimen. Ma nehḍer-d, a Dda Muḥ, acḥal i yeqqim, xeẓer Dwicer, acḥal i yeqqim, Ben Deḥman, acḥal i yeqqim, Dobov Munir, acḥal, Ḥaǧ Ɛedlan, acḥal i yeqqim, Mennad, acḥal i yeqqim, Ṣayeb, acḥal, Belqayed, acḥal, Cawci, acḥal. A ṣaḥbi, ma ki d-heddreɣ, yeɛni, les meilleurs joueurs i iɛeddan i Lezzayer, les champions n Lezzayer, ɛeddan presque ɣef la JSK. Kaaɛ ǧaw ala la JSK. Alors, la JSK, il faut, yeɛni, ad s-fken lqedr-is, yeɛni, qqareɣ ara belli la direction ur s-tefka ara lqedr-is, mais ad s-fken lqedr-is mliḥ, azal-is mliḥ, mliḥ. Mliḥ. Ḥna, le club plus titré, JSK, f l'Algérie, 14 championnats, on a waqil six coupes d'Algérie, neɣ sept, wallah ma cfiɣ, plus les coupes d'Afrique, les participations Coupe d'Afrique, newweḍ à quart de finale plusieurs fois, newweḍ à la finale plusieurs fois, mais aytmaten, il faut qu'ad naf une solution, neɣ la direction ad ternu, ad ad ternu les sponsors nniḍen i wakken ad ɛiwnen la JSK. Neẓra belli Crif Mellal weḥd-s, c'est impossible. Inchallah. 50 melyar-agi d-ipromi, 50 melyar, 50 melyar a Dda Muḥ, aseggas fuken. Tura ma yella, mačči 50 melyar ad s-tiniḍ dayen, ad nnaɣ nebɣa. 50 melyar ya weddi, wallah, anɛam. Ad nuɣal akkit ɣef winat akka ɣef 8 d asawen. Tura nruḥ ad nheggi iman-nneɣ, et cetera, akkit. Ad nuɣal ɣef 8 d asawen, ma tebɣiḍ ad tkemmleḍ plus. Akka. Tanemmirt-ik. D'accord, a Dda Muḥ, ad d-iniɣ kan i waytmaten-a, il faut pas s'enflammer, ma nexṣer, même nexṣer, yeɛni, mɛa Lmedya, il fallait pas, tura nekkni, wigi ara tt-yin les jeunes-nneɣ, وإن فيها خير ونروحوا بعيد إن شاء الله، ويعطيكم الصحة. إن شاء الله. Aya, beslama, beslama a Naṣer. Tanemmirt-ik a Naṣer. Donc, newweḍ-d ar taggara. Ad nuɣal ɣef 8 d asawen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Ma tebɣam ad d-tekkim, ad d-tuxmem yid-neɣ. Tura, c'est pas la peine, Karim i walaɣ yessawal-d dinna. Mačči tura a Karim. Donc, ma tebɣam ad d-tessiwlem taswiɛt, mačči tura. Voilà. Wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ di temlilit i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.